Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюн Къарачайны белгили адамын, Россияны Жазыучуларыны союзуну къурамында болгъан Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу журналистин Шамалланы Метиханы эсге тюшюре, кеси хазырлагъан жюзле бла, мингле бла радио бериуледен бирин беребиз. Медиханы кёп бериую сакъланады радиону фондунда. Биз ала бла таймаздан хайырланабыз. Фахмулу жазыучубузну оюмлу сёзюне сюйюп тынгылайдыла. Бюгюн да Абдурахманланы Заутдинни юсюнден очеркин беребиз. Разы болуп тынгыларсыз, ауазын да тансыкъларсыз деп. Къууатлы орамларында анда солугъанла акъыртын айланалла. Сабыр ушакъ этелле, ала жукъгъа да ашыкъмайдыла. Солуу айны не къадар рахатлашыргъа, жашауда бола тургъан затлагъа сагъыш этмей, хар нени да унутуп, иги солургъа излегенле да аз тюлдюле. Алай а къыралны жазыуу, халкъыны жазыуу, адамларыны, юйдегисини жазыуу бир заманда да тынчлыкъ бермегенле да бардыла. Аллай ингирлени биринде олтурады мийик сюекли, чырайлы эр киши наратланы тюбюнде. Къарайды аны бутакъларында биринден бирине секире да сескекли богъан агъач къоянчыкълагъа. Кёзю чыракъ кетгенди. Не тюшгенди экен аны эсине? Къайдады сагъышлары? Кимди ол? Ол Абдрахманланы Зияудинди, генерал-майорду. Таллинде дивизияны къайгъысынды. Огъесе гитче миллетни жазыуумуду аны къозгъагъан? Бир ишексиз, экиси да болурла. Алай а Нарсанагъа келсе, солургъа. Сабий жыллары ётген эли терезеде айланса, анасына барып, ата юйюню тылпыуун сезип, ана жылыугъа бёленсе, ол ёхтем генералды дерик тюлсе. Анасыны сюйген жашы, атасыны атын айтдыргъан, аны тукъумуна сый келтирген, халкъны керти уланы богъаны хар ишинде, хар атламында танылады. Зияудинни юсюнден хапар толу айтып башлагъынчы, айтырыбыз, биз анга Гитче Къарачай районда реабилитацияны къууанчына аталгъан митингде тюбеген эдик. Табары дери, бизни халкъны аллай генералы барды деп да билмей эдик. Биз Магомет улу бла Семен улуну юсюнден хапарла эшите эдик. Аланы юслеринден кесибиз да радио бла да айта эдик, газетде да басмалай эдик. Абдрахманланы Зияудинни уа энди таныдыкъ. Бюгюнлеге дери нек билмей тургъаныбызны да ангыладыкъ. Ол генерал богъанлы талай жыл ётгенди. Алай а бери отпускагъа келсе да, кишиге аны баям этерге, былай деп хар кимге айтыргъа ашыкъмагъанды бир заманда да. Къалгъанлача бир адамма мен да, не башхалыгъым барды, ишим, жашауум да адам хапаргъа салып айтырча сейир тюлдю деп жууаш сёлешеди. Махтаныргъа излемегени, кесин башхаладан ёрге кёрмегени, мен игиме деп чертирге уа чырт да сюймегени танылады. Алай а аны юсюнден айтыр зат кёпдю. Лётчик-истребитель усталыкъны алып, саулай жашауун анга бергенле алкъын аздыла Къарачайда. Зияудин а аллайланы бириди. Къалай башланнганды аны жолу, къалай сайлагъанды бу усталыкъны? Аны юсюнден Зияудин ышара хапар айтады. Орта школда окъугъан заманда жаш адамла кёп тюрлю муратла этелле. Сейир жолланы белгилейдиле кеслерине. Алай а аллында айтханларыча болуп къалмаса, тюрленеди жашаулары, излемлери да. Бизге школгъа лётчик-истребитель Жаттоланы Шакъман келип, ол усталыкъны юсюнден сейир хапарла айта эди. Ма аллай тюбешиулени биринде мен да лётчик боллукъма, дедим тенгчиклериме. Кёпле кюлдюле, мен кесим да кюлдюм, айтханыма толусу бла кесим да ийнанмай эдим. Сора орта школну бошагъанымда, ол муратыма элтир жолланы изледим. Аны юсюнден да айтды хапар Зияудин. Ушагъыбызны плёнкагъа жазгъанма, анга бир тынгылачыгъыз. Школну Терезеде бошагъанма. Ол Терезе школну. Тёртюнчю классха баргъанма, 11 классны алайда бошагъанма. Вот, алайдан Ейский училище барды, Краснодарский крайда. Ол училищеге поступать этгенме. Лётчик-истребитель болгъанма. Училищеден бошагъандан Дальний Востокга баргъан эм. Советская Гавань деб бир город барды Хабаровский крайда. Ол 8 джылны алайда учдум, служить этдим. Вот, андан академиягъа, военно-воздушная академия барды Москвада, Гагарина. Вот, ол академиягъа поступать этдим, бошадым. Андан сора да Запорожьеда, Украинада 8 джылны служить этдим анда. Алай кёб джерледе болмагъанма. Энди, Зияудин, бюгюн ол училищеге кирдим, аны бошадым, алайда ишледим деб тынч айтыб баргъанлыкъгъа, бек къыйналгъан кюнлеринг да, болушлукъ керек заманынг да болгъанлары хакъды. Алай а кеси кючюнге базыб баргъан джолунгда таймагъанынг себебли, муратынга да джетгенсе. Мындан ары да джолунг кенг болсун, къыйын болса да, джарыкъ болсун. Кесинг кёб затны сынагъанса, башынгдан кёб зат ётгенди. Айланнган джерингде да, кесибизни элледе да, шахарлада да кёресе бюгюн джаш адамланы. Игиле да кёб, джангылгъанла да бардыла. Ма алагъа не айтырыкъ эдинг бюгюн? Сенича адамны сёзюне иги къарарыкъдыла джашларыбыз. Бек кёбле сукълана да болурла сеннге. Махтаннганларына уа не сёз, бизни быллай генералыбыз барды деб. Бир-эки сёз айтсанг, керти адамлыкъ, керти джигитлик недеди? Ачха да, рысхы да, не да болса да, адамлыкъ болмаса, джашны, андан адам боллукъ тюлдю. Вот, особенно бизни джашлада да, былай ачха болуб, былай городлагъа ары-бери барыб, вот, андан сора бир занятиялары джокъду. Ну, ишлеген да, иги ишлейле джашла. Но всё равно ма былай иги заниматься этерге, джашла бла былай образование бериб, ол алай ёсерге, образование зат болуб кесибизде ишлерге, аллай зат джокъду да. Ну, самый основной пожеланием да акъыл келсе джашлагъа. Ала бла заниматься этерге керекди да, джашла бла. А бизде бусагъатда алай воспитание заниматься этмейле. Чырт адамла келемисе. Сен кёб келесе да, сен хар джыл сайын да келесе бери алайда да, къарайса джашларыбызгъа да, къызларыбызгъа да, къартланы джашауларына да, эллени ёсюмлерине да тенглешдириб айланаса да, анда кёргенинги да, мында билгенинги да барысын да тенглешдиресе. Ол себебден, вот, сени айтыргъа излегенинг неди? Ну, джашаулары хар джыл сайын келгеними, игиден иги болуб барады. Ну, всё равно, ма, билемисиз, рысхы заты барды, былай юйле да иги ишлейле, кийингенлери да, затлары да игиди, джашланы, къызланы. Но всё равно ма былай башчыкъ воспитание да болса, андан сора да. Былай иги, кесибизни традициябыз, зат, адетлерибиз. Адет зат уже кетиб барады да, бизни адетибиз. Чырт бир адам да ол адетибиз бла заниматься этмейди. Зияудинни атасы табасаранецди, Дагъыстандан, анда белгили тукъумду Абдрахманлары. Атасы Абдрахман да аллайын асыулу адамланы джашлары болгъанды. Алай алагъа да джетгенди къыйынлыкъ, баш тута билген, джерни, малны сюйген адамланы терс-тюз деб айырмай джойгъан заманда аланы да ашыргъандыла зор бла джуртларындан. Ма алай бла тюшгендиле Абдрахманлары Киргизиягъа. Анда уа Зияудинни атасы аны анасы Сарыла Нюрджан бла танышханды. Анда юйдеги къурагъандыла. Эки джашлары болгъанды аланы. Уллулары Зияудин, гитчелери уа Абдрахман. Нюрджан ма аланы ёсдюргенди кеси джангыз къалыб. Баш иеси замансызлай эртде ауушуб, аталыкъ-аналыкъ да кеси этерге керек болгъанды. Ма алай бла терезечи джашла болгъандыла Зияудин бла Абдрахман. Кеслерини миллетликлерин а унутмайдыла. Бирча багъалыды алагъа ата джуртлары Дербент да, аналарыны эли Терезе да. Эки миллетни уланыды Зияудин. Атасыны джуртундан бизни джашыбыз деб махтанадыла. Къарачайда да бизни уланыбыз деб сый бередиле, багъалатадыла. Сенича джашларыбыз кёб болсунла дейдиле. Ма алайды Зияудинни ёсген юйдегисини хапары. Кесини юй бийчеси уа Татьяна Николаевна Ейск шахарданды, орус тиширыуду. Ол Зияудинни керти нёгериди. Арыгъан кюнюнде джюрегине себеп боллукъ сёзлени излейди. Къыйын ишинде джакъ болургъа талпыйды. Кеси врачды, Таллинде ишлеп турады. Бир къызлары барды. Элина Ленинградда институтда окъуйду. Сатыу-алыу усталыкъны сайлагъанды. Ол хар джыл сайын каникулларын къарт анасы Нюрджанда ашырады. Сюеди аннясыны миллетин, тилин да. Ол сюймеклик анга атасы Зияутдинден кёчген болур. Мен генералыбызгъа Гитче Къарачай районда ол къууанч митингде: «Сени сёлеширинги хар ким сакълап тура эди, нек сёлешмединг?» — дегенимде, оллай джууап этди. Митингде сёлеширим келе эди. Вообще готовиться да этгенем митингде. Но, билемисиз, бу национальный праздник эди да. Къалай болса да. Школну бошагъан заманымда иги сёлеше эдим къарачайча. Практикам уже джокъду сёлеширге. Алай митингге чыгъып, къарачайча сёлешсем, мен кесими ма былай айтыргъанымы айталлыкъ тюйюл эдим. Ол кёрюннген келгеними айталлыкъ тюйюл эдим. Сен тышында айланнганлы 27 джыл. Зияудин, ма атасыны, анасыны къолунда ёсген сабийле сёлешалмай къалгъандыла ана тиллеринде. Артыкъ да шахарлада тургъанла. Ол да бир джарлылыкъ болгъанды бизни миллетге. Энди сёзсюз да тюрленникди, школлада да окъуп башлагъандыла ана тиллерин. Сабийни гитчелигинден тили айланып турмаса, уллу болса, аузуна сёз келмей да къалады. Сен а онла бла джылланы айланаса, къатынгда къарачайча сёлешген адам болмай. Ансы да иги тураса унутмай тилинги. Энди сёзсюз да, сен да къууанаса Къарачайны бюгюн кюнюне. Алгъышым, аллай алгъышым. Вот, уллу нация болсун къарачай нация. Вот, андан сюйгеним затым да джокъду. Самый главный, былай самостоятельный болуп, кесини ма бу ресурсалары, ма бу богатствосу, байлыгъы, заты кесине къалсын. Ма бусагъатда бизни небиз, областыбыз, Къарачай, ма бу джерле, затла, хаманда кимге болса да былай ресурсну берип турабыз да. Вот, кесибизни, ма бу къарагъыз, нарзанны да беребиз, къойну да беребиз, нени да беребиз, а кесибизге джукъ да къалмайды. Мындай договор зат этерге керекди. Ма бусагъатда къарагъыз, Кисловодскийге. Ма бу санатория, затла барысы да бизни нарзан бла ишлейле да. Вот, андан бизге бир зат да, небиз джокъду, польза, хайыр джокъду бизге. Ма ол хайыр болургъа керекди. Ма аны ючюн ол самостоятельность Карачаево-Черкесияны кесине бир хайыр болургъа керекди. Ма аллай пожеланиям барды. Ма бу бизни гитче нация, гитче миллет, ол гитче халкъыбыз былай бир подниматься этерге керекди, ёсерге керекди. Вот. И культурасы, образованиясы, медицинасы. Андан сора кесини национальный традициясы. Вот, традицияларыбыз барысы да кетип туралла бусагъатда, джокъду традициябыз. Ма аны затны барысын да восстановить этерге. Тынгылайма мен Зияудинни хапарына, тынгылайма аны оюмларына, эс бёлеме аны къайгъыларына. Аскер башчы, генерал, бюгюн бизни эллерибизде Къарачайны арасында джашап, кече-кюн да аны къайгъысы бла айланып тургъанлача сёлешеди. Биледи бизни халкъны джашауун, бюгюн аны излемин. Ол айтхан оюмла барыбызны да ашхы муратларыбыздыла. Алай а ол муратла толур джолну да айтады. Хар небизге кесибиз ие болургъа керекбиз, дейди. Бюгюн джашауну излемиди ол. Зияудиннге ушагъыбызны бошай, дагъыда бир соруу береме. Джаш адамланы аскерде къуллукъгъа хазырлауда эм баш зат неди? Юйдегиде неге эс бёлюрге керекди? Аны джууабы узун болмады. Аскерге хазырлауда эм алгъа джашны саулугъуна, чыныгъыууна эс бёлюрге керекди. Кючлю джашла неге да тёзюмлю болалла. Аскер къуллукъну да тынч бардырадыла. Ол бири. Экинчиси, джашны къанында болургъа керекди мен Къарачайны атын айтдырырма кесими иги къуллугъум бла деген шарт. Миллетин иги бла айтдырыргъа излерге керекди хар джаш да. Ма алай болса, керти да ол миллетини сыйын кётюрлюкдю. Сора шохлукъ, тенг тута билмеклик, айтылгъан затны деменгили тындырыу, ма аллай затла бары да болушадыла солдат джашауда. Адамны иннети, тини, саулугъу да кючлю болургъа керекди. Ма ол затха гитчеликден юйретирге керекдиле атала, анала да. Ой, сабийим къыйналыр деп, аны къоруулап турургъа керек тюлдю. Бюгюн къыйналса, бюгюн къыйналып ишни тюзете билсе, тамбла кеси къалгъан заманда къыйналмаз. Ма олду айтырым, дейди Зияудин. Бу таулу генералыбызны юсюнден къысха хапарыбызны бошай, дагъыда къошарыбыз. Ол Эстонияда авиадивизияны командириди бу сагъатда. Аны бла бирге Эстонияны халкъ депутатыды, парламентни члениди. Эстонияда парламентни таймаздан ишлеп тургъанын сиз билебиз. Эстонияда парламентни членлери таймаздан ишлеп тургъанларын сиз билесиз. Ала жангыз бир айны солуйдула жылны ичинде. Зияудин а эки къуллугъун да бирге бардырады. Ма аллай сыйлы, жууаплы ишде кесин махтаулу кёргюзген, борчун толтургъан жашыбызгъа хар атламында жетишимле излейбиз. Сени ёсдюрген ананы, сени бюгюнюнгю кёрюп къууанмагъан атаны атларын айтдырып, энтда кёп жылланы жаша, насыплы бол, ишингден, адамларынгдан, юйдегингден да къууан дейбиз. Хапарыбызны уа жыр бла бошайбыз. Зияудиннге аталып берилген жыр бла. Аз тюлле жерде ашхы адамла, жашауну жашау этелле ала. Керек кюн жетип, билек болалла, атаны, ананы орнун толтура. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Мыдах кюнюнгде кюн таякъ болуп, къууанч кюнюнгде жыр макъам болуп, кирир юйюнге сюйюмден толуп, сени кючюнге къууат, кюч къошуп. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Кесине тарта бир сейир кюч бла, жараны багъа ариу сёз бла, берир жылыуун инджилген жаннга, ол тапдырыр кёл алжагъаннга. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Бекдиле сёзге аллай адамла, тириле ишде жан аямазла. Болсун элимде, дейдиле, байлыкъ, сеннге, меннге да жетмез жарлылыкъ. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Аз тюлле жерде ашхы адамла, жашагъыз сиз кёп дейик алагъа. Сый берейик биз, саулукъ тежейик, Аллай джанланы аяй билейик. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Сиз Шамалланы Метиха хазырлагъан очеркге тынгыладыгъыз. Бусагъатда Метиха сёзлерин джазгъан энтда бир джырны беребиз. Аскерге баргъан джашлагъа атагъан джырын. Макъамын Болурланы Люба салгъанды. Шыдакъланы Амина джырлайды. Джетди заман, ётдюле джылла, ашырама джашымы джолгъа. Мен тилейме энди джазыугъа, этме къатылыкъ деп балама. Джалынама энди джазыугъа, этме къатылыкъ деп балама. Абынса да Къоба бирликди, болаллыкъды бийлик джашауда. Джюрютсенг да айланч джолланы, чырмаусуз къайтаргъын къолума. Джюрютсенг да айланч джолланы, чырмаусуз къайтаргъын къолума. Сынасанг да къыйын ишледе, намысын джояргъа буюрма. Сынаулада ауруу теджесе, аны аяп манга джорала. Сынаулада ауруу теджесе, аны аяп манга джорала. Ана хорламазлыкъ къыйынлыкъны табалмазса дунияда. Баласына билсе тынчлыгъын, ол болур урургъа бораннга. Баласына билсе тынчлыгъын, ол болур урургъа бораннга. Иги джолгъа, дейле анала, джашларын ашыра тышына. Къазауатдан сакъла сен джерни, ачымазча бизни уланла. Къазауатдан сакъла сен джерни, ачымазча бизни уланла. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.